Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi di konten channel kita nih, Pojokan Betawi Vlog kah. Kita pengen ngevlog kali ini di sungai. Sungai bahasa kampungnya nih Ciliwung. Ciliwung sama kali kali. Kali ya. Kali ini saya diajak sama teman saya nangkep ikan. Nangkep ikan, tapi nggak tahu nangkep ikan ini pakai pancingan. Biasanya kalau orang dulu bilangnya jala. Nah, apalagi nih yang sekarang nih yang lagi hokinya nih portas, tapi nggak boleh kan portas, katanya ngeracunin yang ikan yang kecil-kecil yang sayang. Kali ini kita di kali cuman banjir nih, kira-kira dapet nggak nih ya teman kita nih ya? No, bau sampah mulu sekarang kali ya, busuk bu neng. Wah, coba ada layangan no. Kenapa, Pak? Ini kontennya nyari ikan, bukan nyari layangan. Tapi kayaknya menarik juga itu layangan, Pak no. Oh, iya. Cakep juga no capnya, wujuk. Cap apa itu ya? Kurang tahu dah, mungkin nanti dah gue ini yang mau ngajak kita ini, yang ngajakin nangkep ikan, emang nggak tahu orangnya. Wah, dia orangnya di atas no. Buset, gue udah nungguin dari tadi lah. Iya ini, buset, lu ngapain beli minum air ada di kali, busuk bu neng. Gue mah lagi nungguin sampai gedik bae ini ya. Pemirsa dan teman-teman, teman kita nih, kawan kita yang ngajakin nangkep ikan ternyata datang, udah hadir. Nah, kenalin, ini namanya siapa, Bang? Nama gua aja. Namanya Ajay. Nah, ini satu lagi. Nama gua Alo. Nah, kan katanya mau nangkep ikan nih. Oh. Lah, cuman kan abang-abang berdua agak bawa pada alat ini kayak pancingan. Lah, pakai tangan juga bisa kan, Cok? Lah, maksudnya pakai tangan gimana? Rogoh lah, norak lu. Lah, ngerogoh. Oh iya, itu kotak. Iya. Lah, ngerogoh dari mana ini bahasa ya? Itu baru tahu nih ngerogoh. Sono atas sono gitu. Langsung ngerogoh nyemplung gitu. Nyemplung, kita ngeraba-ngeraba batu sama sampah pakai tangan. Enggak bawa pancingan gitu. Ya ngapain bawa pancingan? Lah, jala. Kagak ada. Bawa portas kali ya? Ya busuk deh lu, rusak ekosistem lu. Oh, berarti nggak boleh nih portas ya? Juga ya. Berarti ngenyelam dong ya? Nyelam. Aduh, teman-teman. Katanya mah. Ini dia nih yang suka ngobak Ciliwung. Ciliwung ya? Ciliwung apa kali sih? Kali sih. Kali. Bahasa apanya sih? Pokoknya kali deh. Kali ya? Oh, ini kira-kira air lagi begini dapat nggak ya? Ya, untung-untungan sih kalau ngerokok mah ya. Ente nggak sih gede gue? Gatel banget ini. Lama. Gimana pendek? Mandi nggak apa mandi? Oh, udah mandi tadi dulu. Oh, teman kita lagi gegedik, mungkin dia cacar kali ya. Oh, itu mah. Ya, jadi gimana nih Bang? Boleh temen-temen nih permisa yang ada di rumah nih mau ngasih tahu katanya gimana cara nangkepnya tanpa alat kayak pancingan, jala gitu segala macem, gimana caranya ya? Ya udah, langsung aja kita ngobak kali ya. Langsung aja nih. Helm ya. A few moments later. Oke, kita langsung aja nih. Kita lihat teman kita nih yang mau nangkep ikan alias ngobak. Mana dia orangnya nah? Ma, ayo atau menyemplung bagaimana sih? Ayo. Lah, ente yang berdua yang nyemplung. Iya, lu mah tunggu sini we. Ya kita mah nggak bisa berenang. Ya, cuman. Ya kita nggak bisa berenang ya. Pokoknya dari yang nyemplung nih kita lihat nih ya. Pokoknya dapet ikan apa enggaknya itu urusan belakangan. Penting kita Syukur. Iya, yang penting kita udah nyoba ya. Oke, langsung. Oke, langsung aja ya. Oke, gimana? Pi, minta ikan. Pi, minta ikan Pi. Sarang 1 biji, 2 biji, 4 biji, 5 biji, biji lo ya sekalian ya. Ya, bego. Oke teman-teman, kita lihat nih teman kita udah mulai turun. Oke, nah kita lihat. Kayaknya pada berani banget ya. Nah, gue mah iseng. Oke teman-teman, kita nunggu teman kita nih yang lagi nangkep ikan alias ngobak. Kita tunggu gimana reaksinya. Oke, Tahu, tahu, tahu. Kenapa, Pak? Itu tuh di belakang lu apa ya? Apaan tuh? Kelelawar bukan sih? Astagfirullahaladzim. Ini, Pak, Iya itu. Oh, kelelawar itu, Mas. Ini mah biangnya kelelawar, Pak. Bisa ada di sini ya? Nggak tahu, ini kan enggak gimana kan di bambu. Wah, ada lagi. Oh iya, Mak. Oke, teman-teman. Ini tempat terakhir kita ngejelajahin kali alias Ciliwung. Moga-moga aja teman kita, semoga dia dapat ikan ya. Soalnya kita dari bawah sampai mari ngap. Buset. Udah lama berapa kali kita nggak ke kali, berapa tahun ya kita? Berapa tahun ya? Ke kali ya? 4 tahun. 4 tahunan kita nggak ke kali. Baru kali ini dari sono, dari bawah sampai atas, capek ngap. Kalian juga kayaknya kali nggak kayak dulu lagi ya. Dulu kan bersih dan juga bambu nggak, apa sih namanya tuh, rubuh-rubuh lah gitu, malang jalan. Udah kayak PPKM aja. Pokoknya ya, ini terakhir kali tempat kita di sini. Semoga teman kita dapet nih ya. Gimana, Lul, reaksinya, Lul? Ada tanda-tanda atau gimana? Oh, nggak ngenain di tangan ya. Oke, besok-besok kenain di tangan ya, biar dapet. Oke teman-teman, sayang sekali kali ini kita kurang beruntung ya. Ya beginilah nama juga satu air juga kayaknya lagi gede ya kan. Banget ini lagi. Air lagi gede, harus lagi gede kan. Biasanya kalau arus yang nggak gede gitu dapat dong ya. Dapat ya, untung-untungan sih. Untung-untungan. Ya, tapi 80% bisa dah dapet dah, walaupun satu biji dua biji mah. Atau dua biji dah, ada ibarat kata mah dua ikan gitulah ya. Oh, itulah permisahan nih teman-teman nih. Ini metode ngerogoh ini sangat langka, oh ya, sangat langka. Langka seperti yang nggak kayak dulu-dulu, orang-orang dulu kan biasa, orang dulu kan tetap menari ya kan. Iya. Dia bawa getek, bawa jala ya, jala. Jala juga ngejala, Bang. Iya jala. Terus dan nebar dah tuh ya, nebar bahasa kampungnya nebar. Ditebar. Ditebar dah tuh, dia dapet ikan. Kalau sekarang rogoh tanpa alat ya semacam itu yang tadi yang kita bilang, pancingan sama jala, tangan kosong. Itu gimana sih rasanya itu ngerogoh gitu? Gimana itu? Sensasinya kalau panas juga ya. Iya, lu makanya nabun di depan gua nggak, Pak? Aduh. Ini panas banget. Sensasinya gimana tuh? Sensasinya kalau ngerogoh sih, kalau misalnya bikin penasarannya itu ketika misalnya ikan itu masuk ke dalam batunya itu, semakin masuknya itu semakin greget. Oh, berarti ini misalnya ini ada lobongan. Iya. Lobongan ya? Lobang. Oh, lobang, lobang ya. Lobang. Masuk tuh orang kita tuh ya. Iya. Lah. Masukin. Kita masuk ya masuk. Itu berdua ente kagak takut ngapa itu? Itu lobang segede gaban, tangan ente masukin gitu nyelam. Nyelam. Itu nggak ada apa firasat-firasat takut kalau di dalam lubang itu ada apa? Kayak semacam kita kan alam ya, sampai ya misal kayak ada buaya atau apa kan gitu ya. Ya kan orang-orang tua kan mikirannya kan selalu begitu ya kan, baik-baik lu tong, ya kan. Dan asal sembarangan rogoh lu, ntar bukan lobang rogoh malah punya orang rogoh. Itu apaan? Berarti greget-greget gitu ya? Iya, benar. Itu di sini jenis di kali itu jenis apa aja sih ikannya? Ada baung, ada baung. Baung, keting, lele. Lele juga ada di sini. Lele. Lele ada, Oh, tuh air. teman-teman. Tenggal. Jangankan di empang, di kali pun ada lele. Satuan, cuman langka ya lele mah ya. Oh, Untungan sih dapat ya. Untungan ya. Kemarin gue dapat dua. Kemarin? Iya. Oh, berarti saban hari dong di kali ya? Iya. Nah, inilah teman-teman, ini mode yang sangat langka, metode yang sangat langka. Ya apa sih di belakang ya? Ganggu aja dah. Semut ya. Hah? Apa sih? Semut. Ente nggak sih tetap baik. Cukup sekian dari kami vlog Kampung Pojokan Betawi. Pokoknya teman-teman yang ada di rumah jangan kemana-mana nih. Kayaknya episode yang keduanya nih, yang selanjutnya mungkin dapat ya. Iya, insya Allah. Insya Allah dapat ya. Pokoknya yang mana-mana dah, tonton terus. Dan itu tambah personil. No, kayaknya tambah personil lagi nih. Yoi. Oke. Pokoknya jangan mana-mana deh ya. Pokoknya selalu di Pojokan Betawi. Jangan lupa subscribe di bawah nih, yang di bawah ini subscribe ya.